Aha. Xolo şurite gamaşkumales voret. Şurite gamolvas voret. Canlı yayın. Facebookis canlı, canlı na it̆uan, şurite yayını vikumt. Bu arada Ayşe muç̌e, Ayşeciğim, Ayşe Bahar Kambur, benim öğrencim, senin için Türkçe konuşayım Ayşe, anlamayacaksın belki. Nasılsın, keyfin nasıl Ayşe? Kendine iyi bak. Edo ha, hus vixap̌arat, Lazuri vixap̌arat. Ham Facebookis, YouTubeis, Instagramis, haşo canlı yayın ixenen. Ya canlı var ort̆uǩoti, şurite var ort̆uǩoti, uşureli kort̆uǩoti, haşo videope cidren. Hus ma İstanbulis vore, iri ǩala mitxa, a sotxa on yani, miti çoyis va voret. Uluran do artiǩatişen çai şuman. Ama ma va memalen, başkapes vanaleyan, vanvaleyan, muç̌e iyase hamdulya. Hamdulya muç̌e iyase, ham gamavitze ucişe do artane muşi dubağun hakelen do, ham alis dolomubudas haşo. Hus do hakele vixap̌arate, hus do mele. Ma hişo p̌are, hiçi vana. Muya gimeselate. Ma ha arti di meseli haşo, di xap̌ari, di meseliti. Him kodosǩudun da, kodosǩudun. Mesela, muç̌e iyen, oç̌ume cendğani ar tzana şuǩaleti, 10 tzana şuǩaleti na ixap̌ararepe va gondunun. Yani hak işinaxenti. Vana gale di xap̌ari, di sinapi, di p̌aramiti, di ğarğali, muti va gondunun, di laǩidi. Eputxun mendulun, ejun mendulun. A meseli gimeselate, a Lazuri meseli vimeselaram sey. Xoşi t̆ǩva bere va oret, hak na vanpe miti bere va on ama p̌ap̌upe tkvanik, vana didi tkvanik, nandidi tkvanik, Lazuri p̌aramitepe, Lazuri meselepe gimeselamtesi. Mesela mi sifteri, sifterişi bzirem, sifterişi şkimis kuşǩutase, min onu Yavuz Selim çok okumuş, şkimi çoyu ǩoçi oni, babamuşiku meselu doni va mişkun, didimuşişi va mimaşoren ama şkuni min ort̆u, şkuni çorepe, şkuni çori didalepe, badepeşi, badepe muşi so meselepe kuşǩutes, Lazuri meselepe kuşǩutes. Ma artane muşi gimeselat. Mç̌apu do mtuti. Mç̌apu do mtutişi meseli. Ma bere vort̆işa, opşa mimeseles don. Didişkim meselamt̆u, başkapek mimeselamt̆es. Do vorsi mişkun mç̌apu do mtutişi meseli. Arti meseli meselamt̆aşa, boli boli Lazuri isinapamt, ixap̌art da. Muya gitzvate, hak t̆ǩva işkin mişkinamt ya. Gupari timamus xaberi meçit do, fazla ǩoçik mişkinan. Yani başkapesti xaberi ayan, başkapekti mişkinan. Mç̌apu do mtutişi meseli, axovişe gimeselate, cevoç̌are, mi on, mi va on, psada. Leyla Hatırnaz, va viçinem, va midziram, viçinem, viçinemnati va mişkun. Murat Karadeniz şkim hak onu, Murat şkim şkala andğa beraber vort̆it. Murat Karadeniz, Apsonuri. Min onu Süleyman Baş, Süleyman, oğlum sen Lazca anlamıyorsun da ne dinliyorsun bu şeyi? Ama olsun, sen de dinle Süleyman, belki öğrenirsin. Mç̌apu do mtutişi meseli, çakal ile ayının masalı. Mç̌apu do mtutişi meseli. Bayağı korkardık o zamanlar. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Bu çay da çok güzel ha. Acayip. Vorsi on yani. Nostoneri on, dadi kuğun çays. Ha. A mç̌apu do a mtuti a ǩadaşi diyes, maneba diyes. Hani oǩint̆ales do ides, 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 amşkorines, amşkorines, aci iyes. Ar nezişi nca kodzires dağis. Mç̌apuk mtutis utzu çi, si exti ya do nezi nçxali ya, ma tudendo p̌ǩorobare ya utzu. Mtutisti eluvelu, ho ya utzu, mtutis ncaşe eyalen, mç̌apus var eyalen ya. Efta do mutxa p̌are, ma mçxala ya do, si tudendo ǩorobi ya, uǩaçxeşe ya ǩoǩovirtatere ya, viparatere ya utzu. E hoi, ho, hişo. Muti va, mtuti ncaşe kextu, mutxaşi ncaşe, nezişi ncaşe kextu do, a xoşkate, ǩalite, nezi onçxalus kocoçu. Mtutik jindo nçxalums, mç̌apuk tudendo vorsepe muşi imxos, yani ǩai na onpe, ǩai na renpe imxos, Fulapemuşi, doloxe na var uğunpemuşi naşkums. Vorsepemuşi imxors, xavepemuşi naşkums. Mtutik jindo nçxalums. Muti var nçxalu, nçxalu do kocextu, mç̌aputik hindo aşa şǩomu, şǩomu do kelaxedu. Mtuti kocextu, ya doǩorobi ya utzu. O dop̌ǩorobi ya utzu, işte nezepe dotziru, aha ya tku, haǩu nezi mayes ya utzu. Ǩoǩoviparat, ǩoǩovirtat, ǩoǩovirtat, tamam, oǩovirtat. Ǩoǩipares. Mtuti çendis na anç̌u nezepe, ǩaǩalepe, ǩaǩali utzumenan aşo melenurepe ǩo, t̆axums, fula gamulun. T̆axums, fula gamulun. T̆axums, fula gamulun. Mtutik utzu çi mç̌apus, si ma mo moğordinam ya utzu. Si ya vorsepemuşi oşǩomi ya do xavepemuşi naşkvi ya utzu. Var ya tku mç̌apuk, hişo muti vikumt̆i ma ya. Ho ya utzu mtutik. Si vorsepemuşi şǩomi do xavepemuşi naşkvi donu ya utzu. Ho var, ho var, koǩiles. Hindoso mç̌apuk utzu çi, xica ya etzevidgat ya do, tude ya, xica, xica çanaği da, xica etzevidgat ya do cebzgvat ya xicas ya. Namus fazla domazgvanene ya, himuk ya, himuk şǩomu don ya nezepe ya. Çi mtutik adi duşunu, ele ya, mç̌apuk oşǩomuna xicas cevotzerate ya do vognate ya. Tamam ya tkves, mç̌apu do mtuti kodvamxves, xica ketzidves tude. Hanik ikumt̆eşa, dozgumt̆eşa, mtuti konanciru. Mç̌apuǩo xica gumtu do mtutis ketzudgu. Mtutik a kotsadu, goǩutsxinu mtuti, a kotsadu mtutik. Çi a popo cobğun mutxamuşis. Ya utzu yoxamuşis. İşte xicas cobğun. Aha ya utzu, dziri ya, ma ya, ǩabaet̆i mtzopxumt̆i, ma eomdumt̆i ya. Si şǩomi don ya do si aşo ya gaxenu ya utzu, dogazgu ya utzu. Mtutik, si ya ma ya ma moğordinam ya do, nay dzirat mç̌apu, ğam ya do cuşku. Mç̌apu cuşku. Mtutik mç̌apu cuşku. Mç̌apu idu do mtutişi korbas kodoloxedu. Mtuti kocegutu gza, idu, idu, dvanç̌inu aşǩva, dvanç̌inu do amşkorinuti, amşkorinu, aci iyu. Şǩuni atinurepek aci iyu ya it̆uan. Amşkorinu mtutis. A kotsadu hiko a lazut̆epuna konu, lazut̆i xaşǩi, aşǩva ot̆axoni lazut̆i livadi konu. Lazut̆i livadişa amaft̆a ya do aya lazut̆i opşǩoma, korba vondzğa ya tku. Mtuti lazut̆işi livadişa kamaxtu, çi mç̌apuk doloxendo ǩiyu. E livadişi saibepe, e ont̆uleşi saibepe, mtutik livadi gamagiilaman hakelat. Moxtit ya. Livadişi saibepe moxtes do xoşǩapete mtuti gamamt̆ines. Muti va mtuti kotzoxtu ikele, xolo. İdu, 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 hepteno dido amşkorinu, opşa amşkorinu, opşa aciyu. A ntxirepuna kodziru. Hak ya tku ntxirepunas amaft̆a ya do ntxirepunas a ntxiri opşǩoma do korba vondzğa ya. Ntxirepunas kamaxtu, muç̌e ntxirişe extas do ntxiri şǩomaset̆u, mç̌apuk xolo doloxendo korbaşe ǩiyu. Mç̌apu, mǩyapu. Ǩiyu. E ntxirepunaşi saibepe, mtutik ona gamagiilaman hakelat, hak moxtit. Muti va hinitik naşkves. Muxa, moxtes do mtuti gamaǩap̌inapes ikeleti. Mtuti xolo idu, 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 hepten aşǩva amşkorinen ğurun, ajduğite muya se va uşǩun. Utzu çi mç̌apus. Ma muya p̌a do sǩainde pçitare ya utzu. Muti va cişǩu ama korbas kodeluxedu. Muç̌e p̌a do ma sǩainde pçitare ya. Çi hindoso mç̌apuk nosi meçu, mǩyapuk nosi meçu. Ma na gitzvare doyana, şkiminde çitare ya utzu. Çi muç̌e p̌a ya, mitzvi do p̌a do dopçita skaninde. Çai demiko. Ma gitzva do si iya, muti va, a morderi didi tsipri kodziri ya utzu. Didi morderi tsipri. Mtuti goxtu, goxtu, a tsipri kodziru. Hus ya utzu, ham tsipris exti ya utzu. Mtuti guǩaçu do tsipris amtsika kextu, amtsika daa exti, amtsika daa kextu, amtsika daa exti, amtsika daa kextu. Vorsi mtuti t̆it̆ilişa keoşku mç̌apuk, mç̌apu noseri da, uyanuği mç̌apu, uyanuği mtuti işo, mtutis hiǩu nosi var uğun. Kextu t̆it̆ilis. Hus muya p̌a ya utzu, hus ya aşo ya ǩuçxepeskani, polopeskani jin doguti ya do. Oxinǩani ya utzu. Çi mtuti polope jin dogutu do tziprişi t̆it̆ilis oǩiǩanusis nay dzirat̆u, moyuveru do idu do p̌laç̌epunas, tulen ǩale ǩayaluğis p̌laç̌iso, kodolvat̆vatsu. Mtuti muç̌e dolvat̆vatsu, ǩoǩoç̌i ordu do mç̌apu gamuǩap̌u hikele, pau, pau, ǩiye, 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 hikele imt̆u. Mati munya p̌i gişkurani, mati hik vort̆i do. Mati jini gzaşe komoft̆i. Mati jini gzaşe komoft̆i. Hişi t̆ut̆es evelis. Eskide hişi t̆ut̆es. Haşo meseli mimeselamt̆es, mimeselamt̆es, mimeselamt̆es. İyu diyu diçodert̆u meseli. Mati jini gzaşe komoft̆i ya t̆ut̆es. Ha, mati araǩani, araǩani işte mtuti mç̌apu igzaru, mendaxtu sva muşişe. Mati jini gzaşe komoft̆i ya t̆ut̆es. Hus hişo, mati jini gzaşe komoft̆i. Edo, mç̌apu do mtutişi meseli haǩu ort̆u. Diçodu, meseli diçodu, meseli diçodu ama Lazuri nenas, şkuni nenas, nena şkunis hamu steri dido meselepen, opşa meselepe miğuran. Mu domaç̌iran gişkurani? Ham meselepe, ham meselepe mboli mboli omeselu diç̌irs. Aşkva berepes mitik meseli var omeselams. Meselepe doğuruna nena doğurun. Ya şimdi meseli omeselu vor. Meseli omeseloni voret, ho. Muya gitzvaten, polis vore ya. 25 tzanan polis vore. Ho, ma Lazuri komişkun, Lazuri var gomoç̌ondu, ma Lazuri nenaşkimi opşa na maoropen şeni, malimben şeni, nenaşkimi dido na p̌ǩorop şeni, ma var gomoç̌ondrum, p̌andati p̌ç̌arum, bğarum, visinapam, vixap̌ar, hişo haşo, ama nena goyç̌ondrinen. Ali Özkurt, Özgür Hatırnaz, İlmi Avcı, İlmiye şkim hak on, ha. Ya, Lazepe hak on, Vildani şkim hak on, Fatma Sarıoğlu hak on, ma na mazirenpe vit̆u, ha. Şkim yoxo mo vatkvit mo mitzome. Başka min on var mişkun. Onur Yılmaz, Ayşe şkim hak on. Türkçesini de istiyoruz hocam ya. Ayşe ya, ben şimdi Türkçesini anlatmaya kalkarsam çok uzun olacak ya. Ayşe. Ayşe, özetleyeyim mi? Ayşe, şöyle bir şey, bir çakalla ayı arkadaş oluyorlar. Ayı işte ceviz ağacına çıkıyor, cevizleri döküyor aşağı. O arada çakal iyilerini yiyor, kötülerini buna bırakıyor. Aralarında kavga çıkıyor işte, sen yedin, ben yedim hesabı hikayesi. Bunu ölçmek için altlarına birer tane çanak koyup içine şey yapıyorlar. Tabii çakal çanağı değiştiriyor ve suçu ayıya yüklüyor. Ondan sonra şey oluyor. Bu kavga büyüyünce ayı çakalı yutuyor. Çakal midesine oturuyor ayının. Ondan sonraki hikayede işte ayı işte mısır tarlasına giriyor, fındık tarlasına giriyor. Oralardan kovuyorlar. Bunun üzerine aç kalıyor. Sonra soruyor çakala, "Nasıl kurtulurum senden?" diye. Çakal da diyor ki, "Bir ağacın tepesine çık," diyor, "ellerini bırak," diyor. "O zaman kurtulacaksın," diyor. Ayı da öyle yapıyor, ayılık yapıyor yani. Ondan sonra düşüyor aşağı. Çakal da karnından çıkıyor, fırlıyor dışarı. Yani bunun hikayesi, özeti bu. Tabii masal yani, bu bir fable mı oluyor? Fable oluyor herhalde, değil mi? Ayı, çakal, hayvanların masalı olduğu için. Şimdi kanal değiştiriyorum Ayşe. Lazcaya döndüm tekrar. Govikti xolo. Edo cumalepe, dalepe, so bzirat ham dğalepe. Yani ham teknolojik na momçes ham fursati oxmaru diç̌irs. Çay pşumt a ǩale, çay şkimi ziremt. Şimdi sen her şeyin Türkçesini böyle söylersen nasıl insanları Lazca öğrenmeye teşvik edeceksin? Lazca öğrenecekler ki Lazcasını anlasınlar. Ayşe, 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 bak görüyorsun şimdi yanımda şeyim var. General manager'ım var. Genel menajerim yanımda. O diyor ki sen böyle diyor her şeyin Türkçesini anlatırsan insanlar Lazcayı nasıl öğrenecek diyor. O yüzden ben tekrar Lazcaya geri dönüyorum Ayşe. Sen benim öğrencimsin aslında, öğrenmiş olman lazımdı Lazcayı şimdiye kadar. Ama ben derste size masal öğretmedim, haklısınız. Edo cumalepe dalepe ham dulya haşo, haku dubağun, haku dubağun aşkva cemkola, ham nçai, Çaykurişi nçai onu. Nçaişi vorsimuşi Çaykurişi nçai onu, ho. Ma Çaykurişi nçai pşum, Çaykuri şkun onu, Çaykurişen made mitişin çayi va pşum, skudas Çaykurişin çayi, şkunin çayi, şkunoni, başka şundi va mişku, xolo muti de gitzvat do, xolo şkunon, şku ptsirumt, şku mepçamt, çastara pastara işte. Xela ǩayoba do mskvanobate ort̆it, cemǩolum, tkvate aşo Lazuri programepe it, şkuti vişkinat, vorsiyase. Demiko amtsika ama xoloti vorson. Cemǩolum, ha. Aha, cemǩoli, cemǩoli. Hop, aha.